Nyob zoo, hnub no ntuj los los nag li no, ntuj los nag kawg li. Tuaj vum qaib noj teb na. Ub, qaib sav, qaib daj ub. Sib tho. Ntxim qab tiag tiag. Yuav kuj yog yawm dlab. Cov kwv, kwv hlo kwv ntxawg los peb tus txiv dlab yau los. Dlab laus ces yog tus tub hlub os, tub nrab os. Tshuav ob tug tub yau. Los, tsov koj yog tsov kws nws mais koj. Tsis lej li. Qab tiag. Plaub leeg xwb na. Ob tug no yog ob tug khwv tau na, ob tug no yog tus no thiab. Kuv ces yog ob tug lawv kev xwb. Yuav los ob peb poom npias na. Lub ntuj dub quav nciab los los nag, tsis pom qab dab tsi na. Hoo zog, hoo zog los. Tsis tau siav hos. Ib plag. Tsoom phooj ywg na, qaib no na. Tom teb na. Puas nplawg pov? Tsis yuav kua os. Meb nqa ntsev me cev no. Nqa los na. Nim muaj dab tsi ho kua, koj nqa kua los na pov. Muab nplooj ntawm koj lug os. Qaib na. Npias hab na. Noj qaib thiab noj npias haus npias. Dluag, koj muab dluag los dluag los rau. Qab kawg li. Qhov no yog dluag. Bắt đầu phát. Em nói mở bia nào. Mở đi. Mở bia đi. Nào. Ăn thịt gà ở rừng nhá. Hả? Cắt đi. Peb haus npias lawm. Noj nqaij los. Tus no na. Kwv ntag na. Noj nqaij tom teb mas qab kawg li. Qab tiag tiag na. Tsis tiag li, tsis tiag. Qab tiag. Ntshe tuaj tam sim tag. Ntshai tuaj lub tsev os, thiab lub tsev mas tuaj. Haib tuaj tuaj rau. Tom mej tsev laub los mas. Tom koj yawm txiv muab tsev laub. Tuaj tuaj ke. Txus nraj, txus nraj. Ib yuav ob poom npias xwb. Muab tsuav rau. Haus na, haus na. Reg nyob ntawm yus tiag los. No, no, muab pw lawm. Ces yus ntshai muab pw. Muab tsuav me me na. Yus ntshai tuaj no tes. Tsis mus tos nyob li. Peb nqa koj lub ko peb hnub tim khwv na pom na. Tso nyuj khi tom kev xwb mog. Puab mus nuv noj heev no los. Tej hnub hlub lawm. Tham me ntsis saib yog mej tuaj noj nqaij ntawm no. No na, tus kwv nws ua neeb, nws kom peb xa dab mus tom hav zoov na, muaj ib tug qaib. Yawm neeb tias peb mus txog peb muab ua noj no na. Peb dov toj tom hav zoov na. Tus no tham na, tus no tus khwv tau na. Puas qab os? Qab kawg, tiam sis tsis muaj cawv tsis qab zoo. Npias ko ne. Zoo siab na. No twb muaj tus kwv no thiab tus kwv no. Tus kwv no khwv tau na. Tus kuj cov tawv tsis no muaj ib pawg ib pawg kuv noj thiab, cas tawv tsis muaj lawv puas nrus yom. Puas yog li? Kawg na. Txob tsis ntsim li. Tshuav tseem los ntsia ntsws os. Ob tug mus khwv tau, wb tau nce puab. Puas yog ne? Yuav ib kis mas tis nuv. Tis li txiv xwb. Ntau mab qheb tias mus nuv tim yawm ntxawg Tso tus lauj mus tias nuv los khoảng pib tus khoảng plaub kiv ti xwb tias vais, đi làm vài lít rượu. Qab kawg lawm. Tsis mas mas os. Noog tsis lawv zam ya lawm. Cas peb tab peb tsis mus qab lawm. Rov qab npawg rau mus qab lawm. Yog laj laj qab tes peb muaj ib món ngon. Mus saib laj laj qab tes ces hlawv pas rau ces muab hlawv. Lub tes hais zoo plho ploj. Muab hlab tas li mas dlob dlob. Tom hav zoov noj qab txawv tiag. Qab no, lub plab no, Nyab Laj ces hu lub plab. Plab qaib. Qab tiag. Món này mình ăn thế này nó ngon hơn là bán kiểu kia nhá. Không mùi rau. Kuv tseem noj mas ntsaum, ntsaum tuaj noj qab heev. Tus koj kuv tias mus lub quán gà rán mas lub quán gà rán pub rán hlo ib tug qaib qhwj lug yus mam dlua yus noj, noj tsis txawv peb dlua. Qab tiag. No yawm ntxhau pub mus, yawm ntxhau mus nrhiav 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 tsis los hauv lawm. Tom tas hais. Tus hais cas ntawd mas. Ob hnub mus nram hais cas hab tseem muaj qav aws hab ub zus. Ob hnub mus thau txiv khoob mas. Tsis no thaum ba, ob suab no. Thaum 30 tháng 4, cov npawg tuaj muab quà rau, cov npawg coj peb noj tod tag ces yuav los ib tug hab yuav los ib phaj qaws rau kuv nqa los tsev hab. Thaum twg mas hais yawm ntxhau yom kuv, yawm ntxhau yawm hluas vam pub mas twb yom kuv, kuv twb qhia qhia tias mog txug dua hov dua hov ntawm lub quán lẩu dê nyob hov, tus yawm tsum quán hu Tuaj Nkus, tais biển Tuaj Nkus xwb, ntawm lẩu dê ib sab, tais biển Tuaj Nkus luj luaj. Yawm ntxhau yom hab ko nyob ntawm lub quán kuv tseb. Tom tav hais qhov sab, qhov yog sab na na. Lub koj khaws kuv ob lub nab qais os. Koj ob lub nyob huv. Xaiv koj twb muab rau twg. Los dlej los tsis tom plab nyuv mos. Tus kwv ob lub nab qais, tus no muab khaws na, noj tas los. Nab qais qaib xwb na. Nab qais Hmoob ces xyov yuav cas lawm, nab qais qaib, nab qais Hmoob niam ntxawm kis kos. Twb tso xwb, nyob nraud xwb. Lus nag. Ib tuaj no niam pawv thaj los puaj. Ces piv txiv khawb tas lub caij no ntawd ces piv mas paub hauv vav. Tau diam tsis tiab mas. Tsis tau noj. Tshuav ib tug phooj ywg tseem tab tom tuaj, tos tuaj txog peb mam ke. Nyob qab ntshe yus bias no peb twb ho ho bias. Tsa li ho li tsa na. Li tus pim. Tsis muaj tsis daus kuv. Tsis muaj dliav na. Yog lub no dliav na. Tsis muaj dliav daus kuv. Tsis tseeb tas os. Ob tug phooj ywg, nws qab me yuav ob peb los bias los. Rov qab koj yuav ob peb los bias no. Tshuav ze. Koj hu cev zog, koj pum ke kuv los. Ob pum bias. Ob tug phooj ywg tuaj ntxiv. Qab tiag. Cov txiv khawb zes tag, qab kawg. Ua los, nws qhuav tau ncib pub tau tau dab tsi los. Los tau koj noj qai os. Ob tug tuaj tsis hu lawm. Ib tug me tseem ua neeb no. Ib tug hu yawm txawj tsis tuaj. Hom Pov hais tias yawm Luj khaws Hom Pov lub noj qai na tias. Kuv noj, kuv twb noj. Qab kawg na. Koj tom ib xaiv pub tsis tib. Tuaj plaub tes hlawv, hlawv kub hnyiab ces noj li ntawm yawm hlawv qaib hlawv ua xwb no. No, kuv ces kuv tsis xis zoo noj tsawg. Tub no nyuj puaj lub puj. Noj tas tus nyuj puaj ko ces tsis xis li. Tej laus cov yam tseem ceeb no twb yuav koj noj tsawg. Txev ob peb tes tsis tu. Koj zus zus ab poog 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 tab tu li. Kuv twb tias rab no yog rab xib xib tsis ntse mas koj yog huv rab na. Tus qaib. Muaj kab xeb muaj. Peb los ib leeg tais, tej xav ntshe mib tsis tuaj ib tug xwb na. Yuav yim los ib leeg ob poom. Tab tuaj hais puab tias tej tab xis tuaj tog no puab yuav los tej tab xis. Laiv yuav luj mom qaib tog pib xwb. Li no na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub los los nas li no xwb na. Nqaij yuav tas, ib pliag yuav tas kuv tsis tau noj.